Ég vil bjóða fyrsta keppandan hjartanlega velkominn á sviðið. Hann kemur hér fram fyrir hönd Menntaskólans í Sund. Hann heitir Otto Tínes og syngur hér fyrsta frumsamda lagið í þessari keppni nokkuð tíðan, og ég get lofa ykkur því að þetta er ekki síðasta frumsamda lagið sem fluttir hér í kvöld. Lagið er ástaróður til gítarsins þarna á gólfinu, hennar Lucy, og lagið heitir Óður. Með honum á flíklinum er vinur hans Pétur Örn Guðmundsson og ég vil heyra gott klapp. Thank you.
die.